We hear a lot about the vanishing Irish, the flight from the land, and the depopulation of the Gaeltacht. But the little village of Ranafast in County Donegal does not suffer from any shortage of population, especially in the summer months when the famous Irish College is in operation. Sheer o knock an arigil idir connell ta Gaeltacht Ranafaste. An tarigil agus na sléite tá an eicilis, tá siad mar walla idir agus an saol mór, agus ina nídin ar an teanga agus ar an cultúr a tá beointí go fóil. Dálta gach Gaeltacht eile níl an talavinti mín na torhachtach, bheith fi súl gur gan go mai a bheach a le héad a ceantar in líní go mór bhóna níní óga. Ac ní gán ar an a fairiste dýna tá bríwar dógasach súrk. Tá tithe úra a nínav agus sean tithe a nesio. Tá na tabli a línav, ar an bán, ar an brec, ar an dun, im sú agus teag a fíl fashing. Tá éidi a ní agus agar ar gyal a mwy fín spéir, léinti agus éidi clepa agus gaxort a mín le ní. Le lín an tauri, chi fa na cíta da wóchali óga agus da chalíni óga a siúl go héraach ar wóhre agus ar chasán ran a ferste. Bíin siad sin ar lóstín i dithe wíntir an wáile. Is minig a hugan siad cúrta hi he ele fasta go hárahe tihe ina mín úgta rócha a jílunta. Cadé an ní a bhealas na daoine óga seo ó na mailte haon go ran na fairiste. Is ar a chaláiste seo, chaláiste bhríde a bhíos a dríal. As gach páist an tír tuig siad an seo, chun eolas a áil ar hanga agus ar chultúr na ngéil. Ach ní a ranga na chaláiste amháin a bhíos siad a fólam, Deid fi ra gwyl yn baile gyleir mar cholaiste, agus mwyntir yn baile gyleir mar wwntor i aco. Ta lan yn siad i hana chyhe a gwyl clw agus coel o'r hy, mar ta Neddy Frank, Sean Barn, Mickey Han Neil, Ani Nick Dean agus y lehedi, agus ffôl ymyn y stran sier i ogo uha sy'n cyd yn stor lwc o'r dysgylta a ffwrsid hyn o'n y sy'n sy'r. Paes di hyn yn waile, is fedr le stran sier i ffasta rhaint dyn chan changa dol ym uha. Gach saura tig dini oga go colaiste vrige. Dini dina sagart a wil an colaiste fwyna gura man tahar batli dini si an sgeel duin. Y mila ni gied fihis a tri a hannig a chied skafti an sio ar lorg na gaelge. Vi si tri a chan. Ta si da chakt an sio gach lian o hen. Agus am liana ti an sio gwael skafti a mor agan. Vi suas le mila an adar chursa mi uul agus chursa mi lunasa. An tahar o mare ach ar bun ar an chalaiste seo i míle ní géad fichas a sé. Chalaiste bhríd a bhaas sé orthi agus chalaiste bhríd atá orthi aniu. Sé an príomhaim a bhí ag an tairt, go mbeadh íosóg na hÉireann ábalt a thacht an seo agus gaelig beo na háite seo a ólam. Agus ar nóia ní amhaine an gaelig atá le fáil an seo Ach eolas crin ar stair agus ar chultúr na hÉireann. Tá orm mhór ag muintir an bhaile don athair ó muirí. Tá pictúirí de le feicáil i mórán dá go tithe agus insin seanachaithe na háite a lán scéalta spéisiúla na híomh. An héad ba nidí bh tháinig an seogar na páiste ábhar sagairte bhíon orm gaelig agus chan sé trí seachta ní dohaile seo. Agus gaib lí an dhéh sin hannig trí hagurt as páiste is páiste an nua Pál, agus an siad sin a gcónaí ar bhaile seo, agus sa bhlí an dhéh sin thug sé trí chuig an déag scoláran, agus bhí go scoláirí méad bhfuil fé seáil blianta. An na ní déag is fiche sé hannig an tithe ráirte na marí go seanna múil an leis,
agus siúl se an Gaeltacht idir chonad, agus hanishan seogar an na páiste, agus thóg seo chalaiste ar a tí hord an bhaile, ach mo thóg chéin ní roi se súla. An gheibhir na dhéis sin sé búr hiúri, ach ní orsan le begata iad, thóg seo chalaiste bhíd ar a tí huast an bhaile. Agus thóg seo begann dá tíli méidir hor lín lían na dhéis sin, agus chalaiste úr thóg am na dhéis sin a ríist, agus an lían na thógu chalaiste an, a bhúl ócht seamara agus ardan an tí. Agus tais a dábhá pa sé héid skoladí a chuinead a marar an na páiste. Is fada mar a vinísion tahar o mwiri benach dír an anam, ach da lean sagart ile go fondvorl da cuid ibra i ran a páiste. Hóg si dar a hihín cúram an ís óig a higudí an cháiste. Cúrin si da gwibne da na dýni óga sin gar bíd an creidiv agus an tafran go mór war na nihé is lúgfara den airacht a daga sínsir acu. Ach ná measag dýni ar bí, nach mína sáy spórt agus pléisiúr ag na dýni óga higua cháiste ran a páiste. Bíin rairg síl na tuhe le fec álacu, agus is mór agus is tanyv ag an síl ea sin, go spesiálta da ógáni ga tógúg sa chahir. Bíin cuidiacta agus comrádiúg da gos galári acu. Ig lacan iad dóiv, gín siad na cricárda na cuivrin glasa agus tán arige acu. Tá onad irúnach snáv dagud hínaco, polat náva, agus tá sé sin an na hátiacu is mó a mína dríl orra. Cuid a coig snáv, cuid eile ag fícha le vé, agus cuid eile ag skartig leo siúd agus a tuart octig dóiv. Is mai an caithi vaimsrad an a búkulíid na comórtis fele. Bíin na cailíni ag fehev go fondvar leis na céilithe a vísaun gach tránóna. Co lúgus vís tí an tránóna ólta co bíin siad a galavúd an céilí agus a súl go meig búkulí go leorán vacuin an dausa. Ach ní bail nach meig na búkulí línuar go leor. Or ní bhín siad sin na bhádar an na fáiste go dí go mín an fatsiad cailte acu. Is tíg sa cháiste tá an bhuiin cheol is sinim hanif hín, agus táthar an mion bhúil a cos ar an orlár a cuineúil rithan leis an ciú. Iní go bhfuil deanta ag na scoláirí de hiúil de fel agus a tnáb. Tá sáid bríonta go fóil le cúpla uair a caitheal bhí gan bailí le maní tanaí thoraí nó an cur séisiúr díoc. Ig an céilí, go mbeidh le gacháid éile ar an na fáiste, tá riail amháin speisialta an na ceadar na scoláirí a bhise mar a d'ar an taithe batlí. Ní bhíon atá do bháin a chur isteachar, sé sin go bhfuil riail a bhéarla an seaga, nó bhfuil cead acu bhéarla a luairt amar bíthe ar an na fáiste. Bíon an riail sin cruí orthu ar nua an amaní ach bíon siad díolais don riail sin. Tá súil agam an is fumunitiv salt agus pléisiúr as Ranafast.